APHLC asong atumpen sarpong timongarit sai kirabdang kar bilang pi bengti sampura alang bialong okiprupon tomon arweke thepi gajok Prilo Waisong High School apen Prilo arong along penang anahem asarnung oipon lap dipo along ta International Labor Day katalon pon difluso bara ronghang arong amekar Dilip Hansepen Richard Tokbiaphan kirap kachohang pon West Karbi Anglong Labor Union atumpini International Labor Day katalon pon kardong beta life pen elisami rupjali disopi non betang ton pen arjupon eksena Pinyada por phai ke ba por pen lakhain kora hini serupathar MAC constituency kaparlu balipathar jilang so rongalong May Day mate International Labor Day pu athe pi deng ponsi APHLC tiri pia mai pu je ai kathar pen kapin khat pona tengsi Karbi Anglong adang pia longta May Day katalon dun Laso pen pache ton dun si sangti hidi hawar jilang so arong sarphong timung aridalong nempo kinong kirapasai paman pon APHLC Sarupathar Constituency Committee Mepu Bapuram Terang Pen Chepatir Pi Ponalong Kachara Pachatodu Sangpi Jumi Kilingpi APHLC Sarupathar Women Wing Samepi Atum Japonsi Timung Hemaridalong Nempo Kenong Kirab Dun Labangso Arit Kenong Along Kadokawe Bangpo Kepso Se Nimaliatum Chetong Dunsi Asai Keklen Mesen Pen Pachun Pon Lasi Kacharap Kachatodu Pulote Kichunun ide jiason awe pupini APHLC claim bangatun rata tumapan paklangpong Hanjang lang sopen Bisnu Lekte report Pinini phai siarni nijang Karbi Anglong rongkhang constituency kaparlu doloni sampurapu alang bialong doloni teronarong lapen rong pia rong akisaratu chelang pen sampura alang bialong okipru pon padu labang so alang bike Karbi lang pia roy abeng tiloputa akisar sartu chathan Lapen sampura alang bialong okipru ke non penle okipru kalilo Hakko pusar pisar arni penta okpura sai dengpon bom klempon bom ru Dongka mongkam pen berta life apherangke bud borbe report Nilitum media ni mate me tarik isi ani nilitum dak habi pichong khlia longri arlo dak isi longri isi abido labang so abike sampura pusiku bom nasi labang so Sampura long hakku penta hapu sar pisar din penta dak ok kipru aron klembom desi labangso aron bang pining le thota nilitum anikan bang son hapi sar pusar tum ke klemason ang thun pen nilitum pin dak rong thop dak duluni sar heteron rong lapen ke khorsing terang rong lapen ke hemari rong pierong dak duluni asan taralong nilitum rong thop rong satum chelang pen labangso alang bielong pin nilitum okpru Dasi labangso okpru long nilitum kilong unai popan kali mutilitum karbiatum ako penta arondo kok dasi okpi okpru walam do lasi nilitum ningkan sek pende sam lang thinga chiju mate papun mate keter ke do anta lang roi lang jeng long ka chiju wasonsi nilitum pinya ni bangke labangso roi long okpi okpru lapen rat det pangrum si nilitum pini okri ponlo bangso roi bangke Aroy men bangke sampora pusiku labang soroy bang aku ben bangke lang pieroy pusiku lang pi bengti pusiku la sinol bangke bon seta labang soroy bangke lile derlo ceteng perlo dase labang soroy bangke harnukrung tapen ke lada than thili tado tapen ke nilitum okta long lapen anikan bang kan nilitum dakiri anta nilitum okta long lapen pining le thata bang than thili tumta ok hanta nilitum hanang pilo clemesen da mesen Nijang Karbi Anglong Lakhat Roxy Kopili constituency kaparlu non hejong tomon arveki thepi gajo Prilo Waisong High School asarnu tomon ponde lapen hemred kanahokahir ingtang pikhang janglu non malom kheronia hawaralong tomon arveki thepi gajo pini por phai krehinira achete malom apor men tomon arveki thedura jo hemred lapen school kanahok ponlu Waisong High School Headmaster Birendera Hinpen Kachoning Ripon KAAC along Education EM Lapen KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghangapan Prabjin Pen School Repairing Japansi Chuning Ripon Bangso along Computer Anta RV Chok Lablo Lapen Osomar Tumapan Pusitame School ke Thanjita Kasiksak Theulu Lapen hemred kanahok kisung ke photum pen nangrap thapusi ningjepon West Karbi Anglong Bureau Chief Joram Kathar reports
bangke motamoti la kelas pli computer room kelas 10 8 9 room bangke none prang bangke asapsul loge than bang siksak chat po lasi government hin ada council hin mentau immediately repairing masinili chuning rilo apen computer ta prai arbi porok lo si kahinoya chance thepik lo lasi inspector sir la pen EM sir education EM sir phan chuning rilo un anke prabjin pen repairing phan sinili chuning ri pati phu Aningkan wangason si pinile thota pirthi adangalong International Labor Day dipholong ta talon pon. International Labor Day mate May Day lage aru achiklo niphai isi pusi pirthi adangalong talon pon. Laso along pacheton dun si pini diphu along Karbi Anglong Labor Union atum pen tame diphu birla long May Day talon pon. Daldali pen birta live apheranke Abraham Tiso report. Labor Central Committee Executive atom pen nili hin pen kardom pi pajiro kardom nili tum la karbiang long arat phani tum ke pachini kang tung ke anso se ke bang jilang ningkan an sitamini tum peneng pen purun pholo labang so Labor International Labor Day lapuso alam the ni tum ke pachini atokan no ke pachini alam the ke la phalo ni tum anso se rengdok ring ni pen ladak li tum kachongdat kachotolo tame kelong dunja phan methang council do methang kelong nang ja right do la so ta include ni tum right ni tum han nang pinang ji ni tum 2023 ni tum kewang jilang aningkan ansitamen ni tum kewar sai ke klem nun je phan akasik sak do lapente ladak political ni tum long political lapente lap so ni tum a party pawe labor ande labor lo athema labor awe pulutang te tum solang do arat sitame rengun e lapente alang litum nang ke japon atum sitame dak karbiang long CM Dr. Tuliram Ronghang atim hoi pan alang tuman chuning ripar piglo levar atum phan asap so ni tum phan langpon tha lapen te kosom ji kereng nang ji ma labang so awar sai ni tum phan langpon ason te chorupar pig ji pusinile hi pen pachini lo lapen te kewang jilang arni antani tum phurun levar ke jutkok ji pukali lo asi levar ke jutjelo lake kai kai ta jutjelo lake kangdat tum ave prute lake pirthe ke ason masya velo Lakhain Kora Truck, Duar Baguri constituency, Difluso, Bararonghang, Amikar, Dilip Hansepen, KAC Education EM, Richard Tobiapan, Kirap, Kachuhangpon. Lasonsi, Hem Kachi Kim Japan, Kirap Kachuhangpon, Pado. Pinpur Dame, Kiramtang Anapur Sita, Majogalongta, Chohang Dun Long Lelang, Lapen, Akirapta, Long Dun Delang. Athe Kiramtang Anta, Richard Tobiapansi, Vote Ipak Vetsita, Pidunlo. Lasiniliphan nang langra hem kachi kimapan anke nirap vektha pusi nilitowar cholanglo nirap pon po pusi ningthelo athe nilitum nonamat pinanso banghini ansi do chotlo usumarta ave lapen sarpi sita amegave choklem thekte chodam thekte lasi nirap vektha pusi Richard Tobiaphan chuningrilo lasi Dilip Hansepen kaningje kachuningri arju ponsena Han Bokapen Robinson Killing report. Menali kor cethani mal ho. Nilimen ke Dilip. Akor ke Han. Akor Hanse. Hanse. Ada nang ni rong bang ke? Nili rong ke daga bararong harong. Bararong harong. Acha nilinar jula nang litum la so hem long ke do nang litum bang hini penan so bah hini vet la po sono mo ho. Galai anta somar do apai bang trok silo inuta rengre Kalang ma. Oh ente non ke do bang bah hini vel ke? bang ni bela Acha ente nilinar jutu lang la so hem ke nang litum non ke kwan lo do ji ne ke food truck si food ner kem ne hem se do yela sining kanar jon ta nang litum bari khachala ning kreng ning thita la pusi ke do lo ke. galai la posi du Acha ente nang litum phan la non ke keron bom PMAYG pu non la pena jada kapre ne de sarkar pena to ma ke rap long dun ma. ave La vedi la pen isialam bang ente nang litum non ke chobom ke ko pilo chuti methang chuti kia sok sang ti chobom ma. tikia sok Oh se chobom lo oh la lo di la pen government pen la ration card pin ne ya sang ke long ande ke. ave chunang ni jika na la po la hem la tom kene kang hondo te la hem si raba sonte lamben Acha anta nang lila ke dam tang election long ta nang lila recharge tok bi phansi ke rap dun lobo. Allah Alang lo di. Nijang Karbi Anglong Rongkhang constituency Kaparlo, Langhan LP School Pathua Klamalong, West Karbi Anglong Labor Union Atumpini,
International Labor Day Katalon pon padu. Labangso International Labor Union Day Katalon ponalong West Karbi Anglong Labor Union Amepu Manov Kramsa Lapen Aluhia Manpen Chamber of Commerce Amepu Michael Kramsa Karbi Anglong Women Justice Forum Amepi Violet BP Lapen Ari Sanghotum Chetong Dunpen Mai Pachundun Dongka Mungkampen Berta Live Apperange Budborbe reports. Karbi Anglong Women Justice Forum hoye bang kai ki hurstami kisung hut punon kinangji hut punon ba ke claim rap nangi honon kachuru nangi honon tani tumalang tumnong harap thibji apen Karbi Anglong rat tame labang so lebar bang pangtang ponangji labang so lebar kang tang te joini si tum hong pen ke bang mate ang tan men ke bang lebar mate kiche supen chenglok bang khai men chenglok Karbi Anglong ke nang jum put lo la si bang khai phani tum ribrera imit hanga khai da do o pot si ke claim ko chodam ko choti ki chodna da phai do o pot si imit hang ben si la dak ti par dor phup nang ji pu sini lika do ka we pantame choni riponji la lo alang tum la bang so mai long thedo ngamai si paman ponji pu si program ke cheng ben chenglok program same alang tum phan chopi chopa je dam lo la pen alang tum kipi ke rab don mobile pu same program long bang ke mane alang tum RD na pidon son te alang tum maning ke thedo ji la an mai kalang lo ala kalam lo ta se RD ki ka chipi lo eliminate akenang sot apo si alang tum same pinil bang so mai mandel balang so arni pelang tum jakong mande charja ponang po man pe claim ponang po je alang tum phan kiri mate kachohang jok plot pen alang tum han alang tum kewang pen alang tum han ne la bang so kachini mate la alang tum karjap long kewang la so ajakong bang alang tum bang pini pen charja ponang po le West Karbi Anglong Labor Union atum ta mane muni atum ke sung purote charjap thek ko sona thaksi tak example hedi kasi alang itum non charjap thek nang po jate la bang so labor bang alang union bang alang tum pang tang po nang po pan ke deng rapte ji pan bangke nilitum Karbi Anglong Autonomous Council pan sekame nilitum training rilo kasi nilitum mahin pana bangke laan so se ke bangji eprang bangke nilitum cerap vek nangji lapen cerap itu nangi pusine tume training ri ingtung lo lasi abang pu bang pitum sitame kaduka weta la lebar DKP bangele tu makenang sot pusine tum bang mat hadam lo Pine Berta Lapon Sekang Ton Poniglo like Bompa Berta Live